Sigqibile uthetha ngale nto futhi. Uvala umnyango xa uphuma. Uma ngumntanam. Umntana kayoringi ubeyazi. Ndicela sibuyelane. Noko umyeni wakho sekulithuba esolekile. Ndike ndahlala mani wena madlame ndacinga uba yintoni endinoyithengisa uyaqonda so ngoku ndibawela uthengisa ngeempundu nge ngeempundu Ubuzwe ngubani bungitshilisa? Hlekiswa zinhloni. Uyajola mani lo. Hayi, Ndinayo into etsho hayi. mlahle lo mntana. Hayi, mlahle. So ngoku Muriri undixelela uba ngabana ubethwa yi-English. Ikubetha njani i-English kodwa une-calculator? Kwenzeka ntoni next door kwagcwala kangaka? I-birthday. Oyi-birthday. Heyi ebendixelele umese ebendixelele. Ndithethile Mzondi uba ungangumfazi orayithi for laa ntwana. Hayi kaloku tata, ayihambi njalo. Uyabona ntombam, uba ungatshatana nomfana kaZondi, singazizityebi zokuqala nokugqibela. Andizukwazi tata, ndinomntu endimthandayo. Tata zange wonele ukundivisa kabuhlungu. Njani ukuvisa kabuhlungu ubusisiwe? Tata wandiyendisela emntwini endingamthandiyo.